Huni ase na nai? Hey, tumi hala kuribole kam nai etu. Tumi laga ghor nohoi, etu moi laga ghor ase. Jabo koile jabi. Aji bi bacha laga school fee dera bole laga toh pai jaise, bishi khushi ase, Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aro etu poisa toh osor te rakhi thakishe koile toh moi taila pai kena misha mishi te phelai le nahobo, lukai kena rakhi dibo. Hey, baba. Oi. Moi dukan te ja ase de. Thik ase, thik ase. Dukan te jabole deri hoi ja ase aro. Dukan mane, aise de, dukan te khabole ki ki ase na? Sob ase. Oh, thik ase. Etu khan lobole ni he? Nimbu to kiman dam? Etu ekta te 5 taka ase. No. Bishi dam ase to. Etia to dam ase. Etu to koi, bundle to alag alag ase na ki? Tanile ulai jabo. Tanile ulabo. Nimok dibi. Maiki poisa toh yate bi rakhi rakhi ketiaba toh bishi lage. Hobo na sai sao. Yes, paise. Etu ase. Thik ase, aji jai kena etu thik enjoy kuribo lage. Tinjon khila toh bhal nai, etu loi bhabi ki hoise aji toh, la, etu lobi, are. Apuni bi kati thakibo. Oi, ekta sabo. Thik hoise toh. Lo, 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 lo. Ami toh poila harai khan toh aji sob recover kurina ghurabo mane. Chalo, chalo, chalo. Hey, kheli ase? Loi babi ki iman late na? Ande, duita ulai di na, duita beer. Aji toh thik pra khelibo karne ahise de moi ke. Hey, aji toh na. Maiki logote, maiki laga lokai na ahise. Iman pra khelibo. Lo, hodai din baki na khabi de, aji toh payment koribi, ram bi ekta hoise de. Loi ba, loi ba, payment kori na jabo de. Thik ase. Ande. Chalo, chalo. Lo. Thik ase, hodai enika payment kori na khabi, hodai baki baki mangile bi na de. Hala kori ulta apuni khan, etu karne payment kori kena khabo lage de. Acha, thik ase. Kun la turn ase etia? Etu manu bi enika thake o. Aji bi moi toh napong jabo. Tai laga ghor te ja toh tai laga maiki laga kotha toh huni bole mon nai. Apni khan kon pong jabo, pong jabi. Sabi toh, ami bi ekdin pong jaise, tar maiki para bishi gali dise. Etu para ami bi pong jabole mon nai. Bole aji toh apni khan please apni khan pong jai dibi. Moi toh napong jabo, napong jabo. Tai laga maiki laga kotha toh huni bole mon nai moi toh. Ami bi jabo naparibo niki? Musko bina jina to. Kokai, oi, kokai. Ki ase? Nisha ase. Moi drop kuri dibo. Moi laga moto. Oi, sai dibi etu. Etu kala aru lobo. Moi. Oi, sai. Nai, na, kau lagi ro, ane. Sini sai ro, ina kala no ro, man. Didi. Hao. Aru bi nisha hoi na ase. Mai ke chup kuri. Hodai eneka nokoribi. Moi la khushi hoise. Koi bisna tu de. Aru apni toh aji bi bacha khan laga fee dera bole thaka poisa etu para khai kena nisha hoi kena bera ase. Huni ase na nai? Hey, tumi hala kuribole kam nai etu. Tumi laga ghor nohoi, etu moi laga ghor ase. Jabo koile jabi. Moi toh kinaka bi nokora hoishe, etia toh chari kena jai jabo koile bi bacha khan ke morom lage. Mota bi aro ketia bi change nohoi, hodai enaka hi thake aro khile bi nohoi. Moi toh kinaka bi nokora hoishe, etia toh. Hey, aise de. Hey, aise, aise. Hey, kinaka? Aise na, bhal ase, bhal ase. Bishi khushi ase, bhal ase. Prarthana kuribole nimite aise de. Acha, bishi khushi paise, apuni aha toh. Ami khan laga ghor, ami khan laga neighbors khan, etu khan toh modu bikri kura manu khan, modu kha manu khan bishi ase. Etu karne, etu khan karne bi prarthana ekta lobole mon ase. Aro ami laga sapni ekta ase. Hodai tai laga mota toh modu khai kena, ahi kena tai ke, hodai tai ke dukh di thake. Etu karne ami laga sapni ke bi prarthana ekta kuri dibo na, moi apni ke request kuri mon ase. Acha, thik ase. Bishi khushi. Eneka hoise koile toh apni laga friend khan ke jai na mati kena ahibi na, khobor sobor kuri. Thik ase, toh moi jai kena mati na ahibo de. Thik ase, moi jai ahibo de. Acha, acha, thik ase. Oh, sapni. Baba ekta hoise koile toh ami khan Isor jani kena thaka laga baba ekta hobole lage de. Apni khan sob etu janibole lage. Isor toh apni khan ke bishi morom kuri kena thaki ase. Isor laga morom najanise koile toh apni khan laga family toh nahobo. Etu pra baba ekta toh tai laga kam ekta toh ki ase koise koile toh family khan ke Isor logote pra lead kuribole nimite ase de. Etu pra Isor laga morom janibole lage. Ami khan sob manu prarthana kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Etia toh umur bi bura hoi ja ase. Eneka hi thakile nahobo. Ami bi jiban bodli hoina Isor jani na thakibo lage. Aya, hosa ase. Aji pastor pra prarthana kurina koa nishina, Isor toh bishi morom kuri ase. Etu pra ami bi jiban bodli na thakibo lagibo. Bokai, oh, apni toh iman rati te bi bhara mari thake ni? Ki kuribo na bhai, upai nai. Poila Isor najana time te toh bishi time waste, faltu te berai thakise. Etia toh Isor morom bi jani ase. Etu karne bhara mari kena bacha maiki palibole hoile etu para berai thaki ase. Rati hoile bi na. Etu Tapai pore ase. Hoi. Moi toh na bacha toh admission toh pahunchi ase, etu karne chinta bhabna bishi lo ase ho, kineka kuribo na. Eh, moi chinta nokoribi. Ini ekta Isor pra rasta khuli dibo. Moi chinta nokoribi. Aya, Isor, aji thar nimite apni rasta khuli dibi de. Bhai laga mon te apni kotha kuri dibi de, Isor. Oh, uncle, aise? Aise de. Oh, kiba ekta kam ase? Hoi, ase na, nai na? Oh, ase, ase, ase. Ahibi. Ahibi, ekbar log koribo. Oh, acha, acha, ahibi, ahibi. Moi mati lobo room te ase de. Thik ase. Oh, uncle aise? Aise de. Bhal ase na? Bhal ase. Koibi? Kotha kuri thakibi duijon. Moi pani ani dibo de. Thik ase, thik ase. Aji toh olop ghor laga problem apni ke share kuribole ahise. Ami bacha khan admission laga time hoi jaise. Etu para etia hat te poisa bi nathaka hoi jaise. Etu para upai nai, apni ke namangile toh manga jaga bi nai. Etu para morom para apni ke 10% para hoile bi ami ke poisa olop dhar kuri dibi na. Uncle, apni laga life ena bodli howa toh ami bishi khushi ase. Aro etu nishina 10% apni para moke manga laga toh, etu bi ami para loi nathakibo. Apni kiman lage? Acha, apni parise koile, ami 50,000 nishina lagi ase. Etu para morom para 50,000 te di thakibi na. Thik ase. Ami dibo. Baby! How? Ahi sabi ta ekbar. So, uncle para poisa 50,000 mana mangi ase. To morom pra hoile bi ahi kena ani dibi de. Etia dibole ase. 50,000 ase de. Thik ase. Apni ke etu 10% moi loi nadibo. Apni pra he gimti kuri lobi. Apni he thik di kena thakibo, gimti nokorile bi hoi jabo. Aro bishi thanks de. Apunar eneka modot kura toh. Isore apunar family opor te bless kuribole dibo. Ami laga pleasure ase. Thank you. Aya, Isor, apni ke bishi thanks di ase de. Ami apni logote prarthana kuri kena ja nisina. Sade, ami khan bishi deri Isor ke najani thakise, hoilebi etia toh Isor ke jania piche te eman khushi, eman shanti pra family khan bi bohi ase, aro ek din te hajira 1 toka bi toh paile bi bishi khushi pra bohi ase. Aro apni khan bi kinaka thaki ase na, Sade? Hosa ase, ami ba ghor, Isor ke jani na thake aro alag ase, ekdam khushi pra thake. Hosa ase. Yo, ajikali toh apni khan la family toh kinaka thaki ase o? Sobse poila Ishwar ke dhanyabad di ase. Etia toh ajikali toh moikhan laga family bi bishi khushi pa thaki ase. Moi la husband bi eku nakha hoi jaise, duya jinis khan. Ena hoina toh family bi shanti pa thaki ase, khushi pa na. Praise the Lord. Praise the Lord. Bishi khushi paise. De, aise de. Thik ase, thik ase. Aji apni je bishi bhal kam kurise, bishi khushi paise. Aro aji laga hajira toh etu ase de. Acha, thank you. Aji laga hajira de. Thank you. Ande, next time bi aro kam khan thakise koile toh matibi, ami khan bi hodai free thakibo. De. Thik ase, thik ase. Aro thakile ami mati dibo de. Acha, acha, thik ase. Jabo. Okay, thik ase. Oh, shanti ase, church te jabo niki? Hoilebi toh bhai khan logot bi phone kuri lobo, apni khan sob etu logot te jabole kotha kuri sabo. Hello. Hey. Aji toh ama khan sob church te jabo niki? Hello. Sasita. Hoi. Thik ase, jabo. Moi loi bahan ke bi khobor kuri kena moikhan etu logote jabo. Tai ke bi phone kuri kena. Dei. Acha, acha, acha. Okay. Thik ase. Oh, yeah. Acha, church te na? Ha, thik ase, thik ase. Moi bi maiki bacha bi loi kena ahibo, ami bi. Dei, rukhi thakibi. Jao, thik ase. Job 3:16 te koa nishina, Isor para ami khan ke bishi morom kura ase de. Ekta bacha, ekta pothaise, ami khan nimite morise. Aru tai nimite para hi ami khan jiban pai kena thaki ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Apni khan etu video toh sob dikhi pai jaise. Video laga shuru te hoise koile toh ami khan dikhi pai jaise ki ami khan hiki ase ki irresponsible father ekta, baba ekta hoise koile toh Isor najani kena nisha jinis khan khai kena ghor te ahi kena kiman dukh dikdar de etu ami khan dikhi pai jaise. Video te ami khan sai kena jaise koile toh majo te aro ami khan learn kuri pai jai ki Isor jania piche te ghor te family te shanti keneka ahi jai. Jisu Krista aha piche te ghor te keneka khushi ahi jai, ami khan etu bi dikhi pai jai ase. Video laga majo te aro ami khan ekta lesson learn kuribole pari jai ase ki Isor jania manu khan hoise koile toh manu ke madad dia time te, yani poisa dhar dia time te bi ami khan loan, ami khan manu ke dia time te bi ami khan interest naloi de de. Etu para Isor jania manu khan hoise koile toh yate chapai kena thakibole lage de. Etu karne tate bi points ekta ami khan note out kuribo pari jai. Aro bi ami khan ki learn kuribo pari jai koise koile toh ami khan umur te kiman bi dangor hoile bi, no matter how old we are, ami khan Isor ke najanise koile toh community ba, society ba, apuni aru ami ke respect na kuribo. Hoile bi ami khan Jisu Krista ke jani kena thakise koile toh respect itself ahi jai. Ene ahi jabo. Etu nimite aji ami apni khan ke encourage kuribole mon ase. Jodi aji apuni moi ke sai kena thaki ase, aru etu nisha jinis khan khai kena ghor family te dukh digdar kena irresponsible father ekta hoi kena thaki ase koisile toh, ami seriously apni ke etu message jabole mon ase. Etu laga Father's Day hoise koile toh, ami duijon bi jivan bodli hoi kena ama khan laga family ke tohfa ekta dibo ne? Tohfa ekta dibo. Etu ba, etu Father's Day hoise koile toh, ami duijon bodli hua laga Father's Day ekta hobole dibo de. Ketia bi ghurai kena ami khan piche te nasabo, hoile bi responsible, reasonable baba ekta hobo de, Isor logote ba koi kena apni khan sob logote etu message toh ani kena apni khan ke rakhi dia ase. Apni khan ke Father's Day toh ami khan salam janai dia ase. Apni khan sob ke blessed Father's Day etia ba wish kuri ase. Isor he apni khan ke good health, long life bless kuribole pratna kuri dia ase. Amen.